Chwng pherangni thongo malkhung thutai khorok bwrwi belai khe sak dukhu mankha. Bokni mung wngkha Sukla Boidyo, Surop Sukla Boidyo, Ayush Nath. Koktwma saimankha Phasal phung damsukwi tamwi soti thamchi tamo jorao TR 01 AC 0482 lambani khoroksa Maruti malkhung Agulni Udaipur Matabari thangwi tongmani. A jorao no Bishalgarh bypass amchaio malkhung dojak chwng pherang thongo thangwi thutai rikha. Yagulo patimung nugwi amchaini lukurok dopra kapra khe sak dukhu manjak khoroksa malkhung bai khe borokno Bishalgarh bwkhakse sak hamnago tanglaikha. Yang bwkhak Bishalgarh bwkhakse sak hamnani sak nainairok belai khe sak hamya nugwi kaham sak naina bagwi Bubagra khor Agulni GB sak hamnago twiwi rohorkha. Lahar patimung nugnairok sakha, belai malkhung dojakni bagwino omo hai khe lahar patimung patikha. প্রায় 4টা পর্যন্ত থাম দিয়ে হঠাৎ গেছে গিয়া, পিলার গিয়ে বাড়ি খাই গেছে। কোন জায়গাতে হয়েছে ঘটনাটা? এই বাইপাস হইলো। বিশালগড় বাইপাস। মাতাবাড়ি দিতে আছে। কতজন আহত হয়েছে? আমরা চারজন আছিলাম, হালকা লাগছে। টোটাল কতজন আহত হয়েছে? আমরা তিনজন। হ্যাঁ? কি গাড়ি আছিল? Eno. Swarna Kamal Jewellers ni Swarna Akshaya Torsama Ter wngnai 26th April ni simi 7th May jora. Akshaya Tritiya ni bagwi lucky draw o salbrumno tongo rangchakni puisa. Mega lucky draw o tongo chwng holongni necklace set, kwplai wngnani sep kaham. Aboni yagulo bo chwng holongni kanmanwini baino o flat 100% khaiklaimung. Tai rangchakni kanmanwini baino o flat 25% khaiklaimung. Bebak manwi paimungo tongo sokat. Terni bagwi kwcham rangchakni kanmanwino swbaiwi kwtal rangchakni hallmark gwnang manwi painani sep kaham rwjagwi tongo.